Happy birthday! Tata. What is your message to your son? Maligayang pagpila. Ikaw, ma. Birthday! Edward! Miss you! Yan, nakikita mo yan, body pack. Carbonara. Angela, say happy birthday. Birthday ko eh. Dali. Say happy birthday. Happy birthday, Secret! Ay, nako, kumakain siya ng chicken. Ayaw niya na mag-birthday. Mag-birthday na siya sa linggo. Diba, anak? Sabi mo ka na. Sabi mo, tira, tira. Roti, roti, roti. Parang si Gogi. Uy! Doggy! Ow, ow, ow. Tira, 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 tira. Tira. Malunan mo yan. Ano Sige. na pera? Malulong. Tama na yan. Jala. Jala. Kantahan mo muna si Tito Ren. Happy birthday to you. Kanta mo, ano mo? Kantahan mo muna si Tito. Dali. Happy birthday. Ay, hindi kita bibili ng laruan. Wala, nung kayo naglagyan niya.